Достар, Ring Droid деген программа өте керемет программа. Неге десеңіз, ішінде жарнама жоқ. Бұл музыкаларды қиятын программа. Мына музыкалардың тізімі болады. Мысалы, осы программамен қидым. Мына. Қазір ішінде. Бұл енді бір минусы, ішінде интернет керек болады. Өздеріңіз айту бойынша мен. Мына таңдау болады осы. Жерден шығарып жүргізу болады. Немесе осы жерден болады. Мына керек жерлерін қиып аласыз. Сохранить басасыздар, қателесіп кетпеңіз. Типтан да оқуда болады екен сізге. Мына өшіресіз. Тип звонка, мысалы. Өзіңізге ыңғайлатып қоясыз. Сигнал звонка, будильникке қойып сохранить етуге болады. Сосын сізге программа не сигнал вызов болсын ба, немесе будильникке болсын ба, немесе уведомление болсын ба деп келеді. Яғни міне закрыть дейсіз, немесе контактқа арнайы қоюға болады. Я өте керемет программа. Бұтым көріп отырсыздар, интернет ешқандай интернет жоқ. Қиюға өте керемет программа шыны керек. Сіздермен болған біліп жүремін. Біліп жүремінге жазыламыз, лайк басамыз. Және біздің сенімді интернет дүкеніміз бар. Сонда қарап шығыңыздар, бір затқа тапсырыс беруіңізге болады.